Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иалкаауп амилициа аусзуҩцәа русура ахырхарҭа хадақәа. Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ддирдырит рнапхгаҩ ҿыц. Кәыдрытәи аиҩхаа ахь амҩа иқәлеит. Арра иахысран иҟоу аҿар рзы еиҿкаауп апатриоттә лагер. Апоезиа иазкыз аиԥылара. Амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит ачечен поет Умар Иаричев иԥылара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа ддирдырит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс иҟаҵоу аинрал-маиор Аслан Кобахьиа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аминистрраҿ уаанӡагьы аусқәа рцашьа шыцәгьамыз, аха ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу акыр ишырацәоу ауааԥсыра ршәарҭадара ахьчареи егьырҭ ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәаареи рус аҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра инанагӡо аус акраҵанакуеит ареспублика аҩныҵҟа аҭагылазаашьа ахьчареи аҭышәныртәалареи рус аҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистр ҿыц амилициа аусуцәа ддырдыруа иазгәеиҭеит уаанӡа иҟаҵаз шмаҷмыз, аха аинрал-маиор Аслан Кобахьиеи амилициа аусуцәеи рҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа шмаҷым. Хочу верить и не сомневаюсь в том, что работа, которая велась до этого, будет продолжена, будет ещё более эффективной. Атәыла ахада амилициа аусуцәа русураҿы иаликааит ихадоу ахырхарҭақәа. Уахь иаҵанакуеит анаркотикатә маҭәашьарқәа ауаа ирылазырҵәо раанкылара, акадр азҵаара, амҩадуқәа рҿы амашәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра. И самым важным для нас на сегодняшний день является ситуация борьбы с наркодилерами. Я понимаю, тот, кто употребляет наркотики, это больной человек. Но тот, кто завозит в страну и распространяет, это преступник номер один. И борьба с этой категорией людей должна быть поставлена на самый высокий уровень. Это задача, которая будет стоять и перед министром, и перед всем коллективом МВД. Вторая задача, которую я считаю важной и необходимой для самого МВД, расстановка кадров, исходить из профессиональных знаний. Третья задача — вопросы, связанные с ситуацией на дорогах. Было сделано немало, но в последнее время, буквально за некоторый небольшой промежуток времени, у нас человеческих жизней, унесённых в результате дорожно-транспортных происшествий, очень много. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иҳәеит, амилициа аусуцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара анаҩс аполитикатә усқәа аҽрылагалара шраҭәам. Хотелось бы, чтобы в вашей работе было бы меньше политики. Поэтому попросил бы вас всех включиться в работу в полном объёме. Аԥсны Ахада аҩныҵҟатәи аусқәа уаанӡатәи рминистр Леонид Заԥшьба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аусураҿы иџьабаа азы. Он многое что сделал в системе МВД, и надеюсь, что ещё есть много впереди работ, где он сумеет себя реализовать. Азинхьчаратә усурақәа рҳәаақәҵаразы атәыла ахада иабжьгаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа уаанӡатәи рминистр Леонид Заԥшьба аҳәынҭқарра анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит уаанӡатәи русеицуреи уажә изыҟаҵоу агәрагареи рзы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, ишахәҭоу аусура анеиҿкааха ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаара шалыршахо. Аҳәынҭқарра аиҳабы ииҳәаз шәаҳаит, ҳнапы ианиҵаз шәаҳаит. Аус зур зҭаху зегьы аус еицаҳуеит. Иҟалароуп уаҩҵас пату еиқәҵарыла аизныҟәара. Уи аныҟамла, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҟны иазгәеиҭеит, аминистрра аусура зеиԥшроу зегьы ирбо-ираҳауа ишыҟало, амаӡа зцу аус аламҵакәа. Иҳалшо жәбап, акызаҵәык ишәасҳәарц исҭаху уи ауп, ҳусура аартны шаҳҭаху егьыҟаӡам. Аслан Кобахьиа убасгьы иҳәеит, атәыла ахада рҿаԥхьа иқәиргылоу адҵақәа ишыруаку анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуеи ари абизнес иахылаԥшуеи рыԥшаара, анаҩс закәанла аус рақәыршәара. Иахьазы анаркотикатә маҭәашьарқәа аҳәаа иахыргоит ҳәа шамахамзар ирбаандаҩу аҳәсеи аҭыԥҳацәеи роуп, аха макьана ашьауӷа ацәыбналара рылшоит дара адҵа рызҭои ирхылаԥшуеи. Ҳаԥхьаҟа ари аус азнеишьа шьаҭанкыла иԥсаххоит, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва ихыркәшоуп Урыстәылеи Аԥсни рсоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа 13-тәи аилатәара. Аԥсны аиҳабыра апресс-маҵзура адырраҭарала уаҟа ирыхәаԥшын Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны аԥыза-министр аиҳабыра абжьаратә комиссиа Аԥснытәи ахәҭа ахантәаҩы Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, ари 2016 шықәса рзы ас еиԥш аформат ала аҩбатәи еиԥылароуп ҳәа. Ас еиԥш иҟоу аусеицура афорум аҵыхәтәантәи алҵшәақәа риуразы ихымԥадатәны иҟоуп ҳәа ациҵеит Беслан Барцыц. Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, аиҳабыра абжьаратә комиссиа Урыстәылатәи ахәҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин иазгәеиҭеит, сынтәа Аԥсны ишаҭаху иарбаз афинанстә цхыраара зегьы. Аилатәара алҵшәақәа рыла рнапы аҵарҩит АПК-анҵа. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа анаҩстәи аилатәара мҩаԥгахоит ҳазну ашықәс анҵәамҭазы Аҟәа. 2016 шықәса апрель 1 азы амчра зауз Аԥснынтәи ацареи Аԥсныҟа аареи рзы азакәан аларҵәаразы ауснагӡатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра август 15 рзы Ԥсоутәи аҳәааҿ иаанартит аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа авизақәа рыҭаразы аҭыԥ. Абасала, Урыстәылеи, Никарагуеи, Тувалуи, Приднестровиеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Белоруссиеи, Ҟазахсҭани ртәылауаа рыда, Аԥсныҟа иҭало егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа авизақәа рхарҭәаара рылшоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ианахысуа аамҭазы. Аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы есымша мҩаԥнагоит аҿар рааӡаразы, рырҿиаразы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Сынтәатәи аԥхын иалагӡаны еиҿкаан аҿартә лагерьқәа жәпакы. Убас август 17 инаркны 25-нӡа имҩаԥысуеит арра иахысраны иҟоу аҿар рзы арра-патриоттә лагерь «Аԥсны ҿа 2016». Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Абар, хәышықәсоуп аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала есԥхынра имҩаԥысуеижьҭеи арра-патриоттә лагерь. Алагерь еиҿкаахоит Кәыдрытәи аҩхаа ақыҭа Мрамба. Сынтәа ари алагерь иалахәуп 16 инаркны 25 шықәса зхыҵуа 120-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы сынтәа иҟоуп Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Урыстәыла арегионқәа уҳәа рҟынтәи асасцәа. Жәамш ирлагӡаны аҿар алшара бзиаӡа роуеит. Арратә бзазара закәу еилкаара, иара уа аҭыԥ аҟны абџьар ахархәашьа аҵара, аԥсадгьыл ахьчара закәу, арратә ҽазыҟаҵарақәа жәамш рыла, иуҳәар залшоит, раԥхьаӡатәи ҽазыҟаҵара арра закәу аилкаароуп, нас аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, апатриоттә ааӡароуп, зегьы абри зегь зыдҳәалоу. Уа Аԥсны аҭоурых ҟалоит, уа аибашьра архив ҟалоит, абри зегьы еилагӡаны, жәамш рыла иаҳҭахуп ахәыҷқәа идҳарбар, агәыблыра дыркыр, насгьы арра цара иацәхьамҵуа, рыԥсадгьыл бзиа ирбо, абри ауп хықәкы хадас иамоу. Аҿар ракәзар, рыгәқәа хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп, урҭ ргәаанагарала, ари алагер хымԥада ирнаҭо рацәоуп. Ахаҵа ишьашәало аҟазшьақәа рылаанаӡоит, анаҩс ирԥеиԥшу арратә маҵзура иазыҟанаҵоит. Ҳцоит алагер ахь. Даара сгәалаҟазаара бзиоуп. Арра захьӡу зегьы ирдыруазароуп. Рҽазыҟарҵароуп арразы. Иансаҳа сцап сҳәан, сышцаз иҩит. Изгәаԥхоз зегьы-зегьы убас арра ҵасуа абас ҳахырго, жәамш ҳауп ишыздыруа убас, военный подготовка ҳәа ибзианы ҳазарҵоит, ҳаԥхьа арра ҳахцо иҳахәоит. Ишысҳазҵәҟьа абри сышцаз сҭаххеит. Ари зегь ишҭамҩыргьы ус акәым, арраҿы иухәоит, даарагьы уаԥхьа ушхаҵоу ухы унадыруеит, каамҭа ибзиоуп. Арра-патриоттә лагер «Аԥсны ҿа 2016» аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба алагер иаҭаара. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкаараҿы аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраара анаҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Сасналиеваа ҟабардатәи аҭауад жәла аҭоурых ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху арратә ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев ихылҵшьҭра атәы еиҭазҳәо ашәҟәы еиқәиршәеит адыга шәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ Сафарби Бейтуганов. Аԥсны аҳәынҭқарратә арратә усзуҩ Сулҭан Сасналиев еснагь дашьҭан ижәла аҭоурых аилкаара. Иара иԥсы анҭаз еизигон архивтә материалқәа, урҭ ҭиҵаауан. Иҭахын инапала ижәлантәқәа рҭоурых иҩырц, аха аамҭа инамҭеит. Сулҭан Сасналиев игәҭакы налыгӡеит иԥшәмаԥҳәыс Любовь Сасналиева. Ашәҟәы еиқәиршәеит аҭоурыхҭҵааҩ Сафарби Бейтуганов. Иара Сулҭан Сасналиев зеизгара дахьӡаз аматериалқәа анаҩс еиҳа ихарҭәааны, аус рыдуланы аҭыжьра илиршеит. Иара иазгәеиҭеит, иазгәеиҭеит ашәҟәы шхарҭәаамхоз Сулҭан Сасналиев илагала атәы мҳәакәа, Сасналиеваа рыжәла мацара атәы ҳәаны. Бейтуганов Аԥснытәи арратә архивтә материалқәеи Сулҭан Сасналиев изку Геннади Аламиа ишәҟәи ихы иархәаны икьыԥхьит Аԥсны афырхаҵа, Кавказ жәлар зегьы реидкылараҟны илагала атәы. Аиқәыршәаҩ иазгәеиҭоит аҭыжьымҭа архивтә ҭоурыхтә материалқәа рыла ишышьақәгылоу. Ашәҟәы аус адулара даҿын ԥшьышықәса инеиԥынкылан, ааигәа Нальчик аҭыжьра алыршахеит. Любовь Сасналиева илҳәоит ашәҟәы иагқәоу шыҟоу, џьара-џьара аԥсуа жәлақәа агха рыҭаны ишкьыԥхьу, аха урҭ зегьы рҽеины аиҭаҭыжьра алыршахап ҳәа дақәгәыӷуеит. Сасналиеваа Ҟабардатәи аҭауад жәла аҭоурых захьӡу ашәҟәы аӡыргара аартуа, Любовь Сасналиева илҳәеит, изызҳауа абиԥара еилкааны ирымазар шакәу, Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, Нхыҵ Кавказ ажәларқәа адгылара шыҟарҵаз. Апоет, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа ашәҟәы аӡыргараҿы дазааҭгылеит Ҟабарда жәлар Аԥсны Азьынџьтәылатә еибашьраан рашьцәа аԥсуаа ирывагылан рыԥсадгьыл шрыцрыхьчоз атәы, иҳәеит иҭыҵыз ашәҟәаҿы ишаарԥшу Сулҭан Сасналиев иҭоурых мацара акәымкәа, Кавказ жәлар зегьы рҭоурых. Иаарласны ашәҟәы аҭиирҭақәа рахь инагахоит, уи иаԥхьар рылшоит аинтерес зызцәырнагаз зегьы. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы иахьа имҩаԥысит ачечен поет Умар Иаричев иԥылара. Уи еиҿкаан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи амилаҭ библиотекеи русеицура иабзоураны. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Умар Иаричев уажәадагьы Аԥсныҟа дшаахьоугьы, иахьа уажәраанӡа ас еиԥш ишиԥымлацыз. Апоет даԥхьеит иалкаау иажәеинраалақәа, урҭ рыбжьара иҟан Аԥсны иазкызгьы. Умар Иаричев чечен поетуп, уи иажәеинраалақәа иҩуеит ҩ-бызшәак, ачечентәи аурысшәеи рыла. Аурысшәа сара аҩбатәи сбызшәоуп, уи ала схәыцуеит, исызгәакьоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Апоет иажәеинраалақәа ирылхны иаԥырҵахьеит ашәақәа, урҭ нарыгӡахьеит Людмила Толкунова леиԥш иҟоу еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа аӡәырҩы. Уажәы Умар Аԥсны дааны дыҟоуп иҭаацәа иманы. Иара иҳәоит, ҳтәыла бзиа ишибо, уи аԥшӡареи араҟа инхо ауаа ргәыҭбаареи иаразнак дышхырхыз. Сегодня, как меня встретили здесь, в Сухуми, мои братья, не боюсь так сказать, абхазы, я понял, это не комплимент, а констатация факта. Вот. Абхазия очень добрая, очень скромная, знающая себе цену, мать и отец мужественных людей, гостеприимных людей абхазов. Диит апоет июнь 22, 1941 шықәса рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалагаз амш аҽны. 10-ҩык ахшара иахьрызҳауаз аҭаацәараҿ иара деиҳабын. Зынӡа дхәыҷын иҭаацәеи иареи аҭоурых Бзеибафареи иахҟьаны Казахстанҟа ианахыргаз, уаҟа иара 13 шықәса дынхон. Акыр шықәса рнаҩс иҭаацәа гьежьуеит рыԥсадгьыл ахь, аха апоет қәыԥш иԥсҭазаара анырра ӷәӷәа зҭаз ари ахҭыс акырынтә анаҩстәи иҩымҭақәагь ирныԥшуеит. Даара ихатәроу поетуп иара, насгьы даара ихатәроу хаҭароуп. Иҭаацәа, иԥшәма ԥҳәысгьы абра дыҟоуп, ихәыҷқәа акрызхызгахьоу, хамышҭыхә ззаанагаз роуп иҭаацәара абри аибашьра бааԥс ирхыргаз, аха згәы камҳауа, ахаҵара злоу, ауаҩра злоу акавказтәи ҳатрадициақәа абри ишьҭыхны абираҟ еиԥш иназгақәо раԥхьа дгылоуп. Уантәи даараӡа сеигәырӷьоит иахьа абра дахьҳҭоу. Апоети ашәҟәыҩҩцәеи реиԥылараҿ иқәгылоз иазгәарҭон Омар Иаричев иажәеинраалақәа шаҟа иџьашьахәу, урҭ ҭәуп аԥсадгьыл ахь абзиабареи аламыси апатуи аазырԥшуа ахшыҩҵакқәа рыла. Апоет иажәеинраалақәа раԥхьатәи реизга ҭыжьын 1979 шықәса рзы. Уи нахыс иара инапы иҵыҵит 12 шәҟәы. Аиԥылараҿ иқәгылаз амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа иҳәеит, абиблиотека афонд аҿы ишрымоу Омар Иаричев ишәҟәы, аха ишырҭаху аизга зегьы аиқәыршәара. Иазгәаҭатәуп аиԥылараҿы аимадарақәа шышьақәыргылаз апоет иажәеинраалақәеи иажәабжьқәеи ажурнал «Алашараҿы» акьыԥхьразы ажәалагала ҟаҵан. Иара ихигахьоу аԥсҭазаара даара иуадаҩуп уи. Аибашьра ирхыргаз, Чечня аибашьра ирхыргаз аҿы иара иан дҭахеит, иԥшәма ԥҳәыс дҭахеит. Уи ашьҭахьгьы иара Чечентәыла далымҵӡакәа, иахьа уажәраанӡагьы иҩны шимамгьы, иуацәа рҿы дынхоит, егьыс шәҟәыҩҩык иаҳасабала даара еицырдыруа шәҟәыҩҩуп уи, иҩымҭақәа рацәаны иҭыҵхьеит, быжьба-ааба шәҟәы рҟынӡа. Ҳаԥсуа ԥхьаҩы диздырӡом иахьа уажәраанӡа, уи иҩымҭақәа урысшәала ирыԥхьахьоу ыҟахап, ишԥаҟам, аха аԥсышәала еиҭарымгац, иареи сареи иахьа аицәажәара ҳаман, ирҿиамҭақәа ажурнал «Алашараҿы» азырхиара ҳалагоит иаарласны. Аиԥылара иалахәыз ирыдгалан Омар Иаричев иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи зныԥшуа авидеонҵамҭагьы. Елана Лашәриа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 22 рзы Пицундатәи ауахәамаҿ имҩаԥысраны иҟоуп аопертә шәаҳәаҩцәа злахәу агәыҳалалратә концерт. Уаҟа еизгахо аԥарақәа згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Ари апроект адгылара арҭеит аилахәыра «Аҟәафон» ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хышықәсоуп ас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә концерт Пицунда ақалақь аҿы Аԥсны асоциалтә-культуратә аԥшьгарақәа рфонд еиҿнакаауеижьҭеи. Аконцерт рхаладырхәуеит аоператә шәаҳәаҩцәеи аҳәынҭқарратә камертә оркестр амузыкантцәеи. Уи инаҷыдангьы Пицундатәи ауахәама ашҭаҿы имҩаԥгахоит асахьаҭыхҩы Мариа Ԥлиа иазыҟалҵо лҵаҩцәа русумҭа гәарцәыргақәҵа. Уи аҭааҩцәа иргәаԥхаз аҭыхымҭа аахәара рылшоит, уаҟа еизгахо аԥарақәа иара убас иахыԥхьаӡалахоит агәыҳалалратә фонд «Ашана». Ҳара ҳхықәкы ахәыҷқәа рыцхраароуп, рҳәоит акциа аиҿкааҩцәа. Шәаҳаԥхьоит есышықәсатәи аконцерт, агәыҳалалратә концерт ахь, уи мҩаԥысуеит Пицундатәи ауахәаматә концерт зал аҟны. Уа рхы аладырхәуеит еицырдыруа ҳаԥсуа оператә артистцәа зегьы, насгьы ҳара ирацәаны ауаа ҳацхраауеит, убри еизаҳго ҽнакала аԥарақәа ииагахоит агәыҳалалратә фонд «Ашанахь». Аилахәыра «Аҟәафон» ахаҭарнакцәа еснагь агәыҳалалратә ҟазшьа змоу акциақәа адгылара рырҭоит. Ари апроектгьы аганахь иаанырмыжьит. Зегь аӡәк еиԥш ҳаидгылар, издыруада, ԥсҭазаарак еиқәҳархар ҳәа азгәарҭон урҭ. Аԥсҭазаараҿы ихадоу рацәоуп, аха зегьы иреиҳау уи ахәыҷқәа ргәабзиара ауп. Убри аҟнытә аилахәыра «Аҟәафон» ԥаса еиԥш ҳаԥыхьа ҳадгылоит, ҳрыцхраауеит абас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгараҟны. Ҳара ҳгәыӷуеит, абас еиԥш иҟоу акциақәа рыҟны ҿырԥшыгас ироуеит егьырҭ ауаа алшара змоу ацхырааразы. Август 22 рзы Пицунда ақалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоу агәыҳалалратә концерт агәаҳәара змоу зегьы аҭаар ҟалоит. Убри алагьы згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәраҿы рлагала ҟарҵар рылшоит. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Учхоз аӡыҭгагатә станциа хадаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуа инамаданы август 18 ауха асааҭ 1 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 10-нӡа аӡыршәтә аанкылахоит ақалақь агәаны, ВИЭМ, алашарбага араионқәа рҿы, аҳҭнықалақь ашьха ҭыԥ аҿы, ажәытә ҳаблаҿы, Алада, Ешыра. Абри атәы анацҳауеит ҳаӡы аканал. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ақәа леир алшоит, уахынла 20-22, ҽынла 28-30 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.